Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. After you, Fatalo for 4 years, so for you, so that's a little tattoo farm. Leo Mafayo tattoo, Mafutai, later. Au fio mai le nganga pa ia o le tua na te whaamanuia stone le tātou mautanga po le ainga o le tua le nei tai whaafitai leo na teiteina le awhine fo e po teiteina me se fo le tiu teitau tiu ia ave pia i le tua lona vi inga le nei tai Jesus manie God is so good. Hallelujah. Pipero roto le tu. Au tapina le tu e familia ya tu e bonita. He's so good to
Ua mawhai ai o na mātou whale na loifo po tutonu le nei whale le nei tai au fo. Wa e au mai ai lo file mua e au mai ai le ola fo ia te mātou. Ao tā pena i mātou te whaalongolongo e lo siu fufonga i le nei tai au. Tā alo whamanuia i lau whioma po la upo le a mātou whaalongo. Ai mai se leo la awala mai ai le tua lo mātou tama. I pe senga ana whanau, ta ino mi inga e mai se le mātou, e whaafafonga lau e ka le sia, alongolongo foi a lau whanau le ni tai. Whaaftai lo mātou atu. Pe funa mātou iai tua asin sina o ta mā mātou tua. Nā tau e mo tofi te tonu la ngā alwenga le nei tai. Ta māma tina, tupulanga i tama matini. Ai maisi fo inisi e leo mawhai hona mātou mawhute le nei tai. Ta tāro pēa matu ina atu, i atu oe e mea umana. A manuia mai oe le atua le nei tai. Ono o Yesu. Amen. Amen. Pese me tātou, tīm whamon le pese le tātou. Pese le tātou la hangu whamon mole lau le tīm. Tui nā tue le tātou, me lau mone nei tai au. Pese fa mole na tau sauni e seno le nei tai ia tau ava noa nei ai foi sisio awa fai sana mole mau nei tai au ia le ava noa le atu na tuai fa mole Hallelujah. Mi ele tule ni tayao. Ya imobona fatano fatu imatu fale. Papele mano le kale sele ni tayao. Ele leile tuwa. Taimi umalava. Ya ifaisina mimakupu fo ile. Aga leio le tuwa. Ile neiva yasu tono shio matu aina. After foi le tuela fa balo no mai tsa apena foi uma tsofa tsa sene apena foi ila lo tsa vale ai ka lo ia la lo inepia se tsa si foi la tsa di fana o ngalwega o lo tsua foi fana ia ia le la vale tuela fana me le fa foi ia mi inga le tu ile nei tsa ia o no lona le nei malona no fai le fai ona mavai le mo tsa kan fana ya ai tasi se festi apenana saudia e ma mo se tsa fa ma do mai le mi no le tua fa ule tua ile fa foga pena foi ona fa u yo na leo
mātou suina lau vi inga ni tai. E moni lava o lau upu, o lau upu o lo iele mana. O lau upu, ele mawhai lava i mātou, o na wha matalaina, le sili sili ese, ma le matautia, ma le mata mo fio lau upu. O lau upu, wa o auina i mātou, wha atonu ai mātou, whaapoto ai mātou lau a mea tonu lo mātou atua. Ma o waoina i mātou lo mātou tamā. O lau upu, o le upu a whaamamaina le atua. A o i mātou o lau o whenga luenga. Te walau atu le mana o lau whaumamana. Te whaau uelo a fine le nei tae au. E a vea ia o masui o lau au auna. Sui o le mātou. Tai tai le nei tai au te tūlai lumo lau e ka le sia e pele i lau sila whanga le atua. E fola fola lau upu lo mātou atua. E le se poto, le se atamai le tangata lo mātou atua. E whaapeo na lau ngaina i lau upu. I tua le nei pule laa lo mātou tama o le mea pa ia le atua. Ai whaafetai tama e tēnā tia lo tangata whatau waai na luifo o le sa taura Yesu ke riso e tua o le nei pule laa. Ai te whailolo mamalu e ala i lau upu. O le ase upu e tuina mai a te au o te tuwha atu i lau whanau le nei tai au. Tama ia mua na o ngā i a te au. Ma whaamanuia ina i au. O na o tuwha atu le i lau whanau o e whaalongolongo i lau upu. Ia mātou fo'i o mātou a inga le nei tai au. Ua whaapea o whaopenga ina i mātou, whaamalosia i mātou, whaamawhanawhana ina i lau upu lo mātou atua. Whaaftai le atua, i lau whaatasi mai le nei tai au, whaaftai lau whaunga i le mea nei, whaaftai le atua i lau wanga le leia i mātou uma, si o mātou a inga o ai fo'i wa le mawhai, o na au ai mai le nei tai au. Poni mawhatianga o le tino, mawhatianga o le anganga, po o le whaavai tama, po o mai o le tino le nei mātou te wala au le mana siri ese o Yesu ke riso i lo toto pa ia, e te pa i atu, whaamalo loi ate i lātou, nisi tono whalmai, nisi tono ainga, whaaftai lau whaamalo longa i le nei tai au. Whaaftai te pa i atu, te whaamalosi ate i lātou, pe a whai o mai mua mai le nei tai au le atua. Whaaftai tamā, o oe te amataina, o e foi te whaiwina, i lou lava mana siri ese. Amene, ma amene. Praise the Lord. Praise the Lord. God is good all the time. God is great. And every day, praise the Lord. Ia le atua le nei tai au. Ia o te whaftai fo i. Le awa noa le nei tai au o tu ina mai. Tato whaafo i bere mi ina le atua. O na lona alofa malona wha maoni i le nei tai au. Talo fatu tato ainga pele le nei tai au. Le tamao le fale, po le au na le atua. Ia mai se fo'i na i tato tua a sina. Ma fale tua. Sunga li ia oa ma fale tua. Tamama tinao e mautofi tono tato ainga le nei tai au. Na ia tato whana witi tupu ai. Ia vi ia le anga le lei. Ma le alofa o le atua ia te e tato. Ua mawhaiona tato au lia mai le nei tai au. Amen. Praise the Lord. Yeah. Ele umi whaisau whamalosi le nei tai au. I felt the presence. Man, I love God. I love worshiping with my church, with my family. E se lo fia tapua e whaatasima o tō. Because o te langona ina le mamalu o le atua i tutono le nei mea. Wa uman whapa ia ina le nei whale. Tātou te tapua ia le atua. And I thank God, I thank the Holy Spirit of God for His presence
in every part of our worship, every Sunday morning, you know, tato tapua inga e amata mai ele falen tato sauni. E ui fo ina iaia taimi fo inga e whaasala ve ele li o lalangi a tato. But we just thank God ele o tu la fo ina tato ele atua. Amen. Amen. We go through a lot of trials and tribulations, a lot of tele o mai, puapuanga, whaingata, o leo langa, i le whapena, promise mai lea tua pena fola mai lea tua, o le whaingo fie masaunga le mume uma o le neo langa. God has never promised that the road is going to be easy, but He promised that He will never leave nor forsake us. Amen. Wa fola ele atua na te le tu la fo ina I tātou. Lana whānau, vi ia leanga ngapa ia o le atua. Whaftai, vi inga I le atua le nei tae au. Ai mai se fo le taita ino tātou mawhtanga ma le droa ino tātou. I le mana sisili ese o leanga ngapa ia o le atua. You know, the Holy Spirit is my friend. And it is all our friend. O le anganga pa ia, ai e le anganga pa ia ia tātou, whaingo fia mea uma, whaingo fia tātou husu tae au, e o whainga luenga, whaingo fia for tātou husu tae au, e o mai e tapua I le atua. Why? Because the Holy Spirit of God, e whaamalosi ai tātou, e leo se anganga e whewhe ai, e leo se anganga e matau ai, a o le anganga e whaamalosi ai, ma au nei le atua, I le anganga, ma le wha maoni, ma tapua I le atua, I le anganga, ma le wha maoni. So we thank God, and we thank the Holy Spirit of God for not leaving us. Le ne ekalesia, eta ua o le ekalesia o le alofa tu noa o le atua. It's the house of grace. O le fale o le alofa tu noa o le atua. O lo tatou iai I le alofa tu noa o le atua. So wai lava lai whawaivai, wai lava lai le whamaoni, wai le sau ono le fiata oto pelo na moenga le tae o le asa. Ai tatou whamalolosi pia tatou, because we know Jesus is coming back soon. Walata le fio mai o Yesu mo I tatou lana whanau. Tatou whamalolosi, wai whaitatoa le fio mai o Yesu. Ia, ai o se upula maua mai se whamalosi mo tātou le nei tae au. Whata oto e ono, whai upo e ono e o le walu. O na to whaunga uma ono o le walu o le sutas. O whiu e wha ave e sele le upule mala o ma whau. O whiu ave e sele mala o ma whau. Ai mai lava e le anganga o le atua le upu. O tango loa su'e le whai upu, ma su'e mwhai tau. Ia, o le ase me o le atu whātu le nei tae au. Ia, tātou fōi ma tātou e vea ma whaamalosi mo I tātou. Le nā vai aso tua nai, o io mana tua tātou au tūl vai aso le watea. Tamaiti, o isisi o mana tua tātou au tū I le vai aso le watea. Mataala ia. Mataala, masauni. Au le nei tae au. O te au mai se au tu e whaapea. Tō anga, whaamalosi ngā lue. Au ale pai e. Tō anga, whaamalosi ngā lue. Au ale pai e. Be active, work hard, and don't be lazy. Be active, work hard, don't be a sluggard, or don't be lazy. O le tatou au tūna ni tae au. O le au tū mo au. Ia no tū whatu fo I la ia e vea ma au tū mo oe le nei tae au. E te fo I ma se wha amalosi I le nei tae au. Tatou whai tau whaatasi mai lai le ono e o sfuma tasi wha amol mole. Whata oto e ono whai upo e ono e o sfuma tasi o te fia wha o ngā ina.
I le nei tae au ia. Le pai ina alu ia le loi. Ma va ai lana ani. Ina ia poto ai oe. Ai saunia ia ana mea ai I le tausanga vevela. Ma whaaputuina ana mea ai I ona pō sele ai saito. Le pai e te taoto se I awhea. Se I tu la I awhea ai no moe. Se I toi titi sina matau. Toi titi se pi I lima e taoto ai. Ai o. Taoto ai. Ai o mai no mativa. Pei o na lama. Malo le tango lima e pei o le tangata wa saunira na penga. Go to the ant. Use lagat. Consider its ways and wise. The ant, despite having no human authority, figure diligently, stores provisions in the summer and gathers food at harvest time. How long will you lie there? You sluggard. When will you get up from your sleep? A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest, and poverty will come to you like a thief, and scarcity like an armed man. Ia o le tatou tusi whaitauna nei tai au. Au tū, tō anga ngā lue malosi au ale pai e. O le whesili mo I tātou, ai se au ai le pai e, ai tō anga mga lue malosi. Ai se ai au ai ne o tātou pai e, ai tō anga mga lue malosi. Mua, ina ia awane I mativa I tātou. Awane I ese taimi tātou te matitiva ai. O le atua le tātou te au nei ai. O le atua mativa. Sa masani ana o whaia le upule I aso ia. A whesili mai ngai sa o uso po sa utuangani po sa ute. Whakoloko anga e usu. Whaatolo tō anga e whangaluenga. Ai ta tali whaapea. Ia whawhe el mativa. Ai te lo wa awa ina iau. Wa awa ina o se uso matua lenga maliu lenga au mai alfa ola tanga I lo wolanga. Whai mai awane I eto e whai ase, this is like maybe 30 years ago or 35 years ago whai mai se uso. Awane eto e whai atala na e te mativa. E te ilo le atua le te au nei e o le atua mauoloa. O le atua milionea. Ai whai so o le tala na e atile ana e mativa. Uno atalea. Au o ilo e moni la ngo ele ia se ala malo ma fau ma inana o ina ia wane o tse faia le upol mativa ale fai mai la fionga le tua mo ta tole nei tai au ai se a ele tsa wai ona pa ye ai to anga manga lue malosi. Why must we be active and work hard but not be lazy? Why? Because we don't want to be poor. Ina ia awane yo tatu ave tatu ni tangata matitiva. O le atua le tatu te au nei ai o le atua whaiva venga, o le atua talimanao, o le atua mauoloa, o le pilionea. Tatu te whaatua ia te ia, o ia na te au maia mea ia te tatu. Ai se yo tatu wa aila le loi. O le tangata ni o Solomona, o le poto, o le tangata le na ave le atua le poto, ma le to mai, ma le ta mau a inga. I le taimi na o melvala aunga o Solomona le la ave matupu. O na moe le o Solomona whaila na miti. O na whai meile o le atua Solomona. O le hase me te mana o te avatu ia te oe. King Solomon, before he became the king and he was called to be the king, God revealed to him in a vision. Whai maila na tala. Le ale me te mana o te vatu ia te oe. Whaapea la le atua e mana o at Solomona I se.
I tamau a inga o le nei o langa. Ina ia oti e whai o ia mona fili. Because some people praying ia oti tangata lai whai lato ngai ia mona fili. O nisi tangata e ta talo ia ho o se mele anga lona fili. Ai le whai fili tato tono ngaluenga le atua. Amen? We all are one in Jesus' name. Amen. Amen. Ia, ole tala la, whai mai, o na whai atu leo o Solomona i le atua. Ia i fōwai mai ate au le loto matala. Ina ia mawhai ai ona o, le atala. Ina ia mawhai ona o vaai ale nu, ina o pule ale nu. I le ata mai le atua. So kwele mana o Solomona i sisi mea because he knew ele o ia tangata poto. Ele mawhai fo ona ia ta ina le nuu, se leo i se Raelu. Oka se nuu. A tau te lo le tali, na ave i le atua le ngatau le poto, na ave i le atua ta mau a inga, na ave i le atua mea malava i le i o ia Solomona. O Solomona la lea na tusi ina le tusi le fata oto. King Solomon or Solomon is the writer of these proverbs. O le tusi lea proverbs. Tamaiti o Solomona na tusia le tusi fata oto. Lea mata mai lana tusi, lana tala. E le fautua le atali. Amen. A le wafai mai i. Le pai ia alu le loi. Ma va ai ana amio, ina ia poto ai oe. Watatou loa o male nei manu pol nei inseti o le loi. We all know the ants. O le manu le pitu sili na ititi. Nala ititi. I ni seti uma a tatou ai e tasi alau tango atu whaapea. Pesi loi talo whae. It's very easy to kill the loi. Why? Because it's a solo le loi. A le loi fo ila. Whai mai le a fionga le tua. Whai mai le tangatani o Solomona. Oe la le pai e. Alo va ai le loi. Va ai la na mio. Ina ia poto ai oi. So when we go and observe the ants. Malanga ngai o inga. Tato te va ai sa moa yaso ia poto tonu fa tato fale inei. So se mea ilo le loi la upa e se suka. Pa e se mea ai po se toenga mea ai. Te va ai la ele tango lo tato e fufulu le mea ai na makilia ese. Te va ai le mumu a loi. Ai va ai ngen ngaluenga le loi. E sau mai lunga, tolo mai lunga. Tolo mai lunga, ai tolo atu le siloi lalo, le sifa putunga loi. Tu set e muli mai a le siloi. The other ant follows the other ant. And they are very quick, they are very fast in movements. Why? Because they don't want the enemy to touch them and kill them, because they know they are easily to be killed by someone. And because they know they want to rush to take their food. Ile mea le fai mai ele mea lea, le upu lea. Po o sepu, oi, ai sauni e iana mea ai ile tausanga vevela. Ma whaaputu ina na mea ai iona po sele ai saito. So that's what the loi does. It's a tolo alu e avele mea ai. E avela na mea ai la carryinga ia. Watula ia stoa ile mea la stoa ai. Ilana whaaputu ngā soito. Se ia o le sere selenga. Fa mea o le tausanga vevela. Le whai enga luenga lea le loi. Fa mai la le fionga le atua. Pe ona tautala mai ia Solomona. Tato te va ai, tato te papoto ai. You know, I always observe the ants. O te tilo, a uia le loi mana ngai o inga. Mo whapea oka. Ai te lo le si me whai le loi. A whapea alu lunga le laina loi. Sau lalo le si laina loi. Nganga whetau ia, tai ala tongutu. It's like they are kissing each other. Le kisi le si loi me malo. Fa malosi. Alu ave tato me ai. Fa malosi alu lunga le si laina. Sau lalo le si laina.
They are always active. Menga lefa mai la fionga le atua. O tango e whaautu. Ina ia a vei tātou ni tangata e active peo le loi. Active and don't be lazy. Awane yo tātou pai e. A ia tātou matahala. Ma ia tātou whaatope a tātou ngai oi. Awa o le fili la e lama ia tātou. Amen. La e lama le ali o laulangi ia tātou. Na ia whaavai tātou. Whai mai la. Ia awane yo tātou matitiva. Awa o le wha me la fionga le atua. Ai o mai lo mativa e peo le malanga. E o mai o tātou le mativa ia tātou. E peo le malanga. Peo mea whangatu tupu whafuasei. Ala wata tō whata mala peo le upu last week o le mata ala. Ale wo o mai nei tai au. O tātou ia awane i o tātou matativa. O le mea nawha mai ia tātou tō a anga. Ma ia awane i o tātou pai e. A ia tātou ngā lulue malolosi. O isi tangata o tātou ia tātou tō a sina mana i o tātou mātua wa mātutua wa lewa na whai ngā luenga. O nisi fo ia le aise ele entitled whainga luenga I tono nei atunu. O no laia la tau mawhai na i o lato a inga. A tātou le malolosi. A laenga le ola, anga le moe moe le usu tai au whainga luenga. Wa uloa ele tamale mate mafuta, talu na mafuta mai. O le lima tai au e usu ai. Talun mama futa mai since 87 till now. La e usu ale lima, la e usu e whamalosi. Whamalosi e ngai le manga o te fia ai. E le manga o fia ai lana whanau. You know I Samoa. Tato ai ngai Samoa. Nai o tato tua ai Samoa. E o e whaima o manga. A vatu e manai whanau e whaima o manga. O nisi e oe whangongota. Wa le tele ni tupe si o tatu watunu I Samoa. Le watau whaingo o fiele nei vai taimi. Aina ta ola mai au ta vaaita I ta iota mātua. E whainga luenga lota ta maa. Ono le nau ina ia manuia si o mātou a inga. Ia o nei o mātou uso matua ngane mātutua. E oe whangongota. Whangongota au mai I a whaatau. Au mai tui whaatau. A wā le tau singa le ainga, ma le whainga o ngā whānau. O nisi, e oe whainma umanga, a mai talo, vela ta, a mai talo, mai ufi, oka ni maumanga, oka ni talo. Oka ni mea ai, o nisi e oe whaatau le māketi, ta mau a inga I o tatou a inga I Samoa, ono ngā luenga na I o tatou mātua. Le whainga o maumanga, tau singa le a inga. Ina ia ele pai e fo ina yo tatou mātua mana yo tatou tua ngane mauso mātutua e whainga luenga. O le tau singa o tatou whapena fo I tatou o tatou mai New Zealand nei o tatou to a anga ala usu tai au ina ia awane yo tatou matitiva. E le fina ngalo le atua tatou te matitiva. E fina ngalo le atua ina ia tamau a inga I tatou I le tino, I le anganga, a toa mal mawhauwhau. E le whapela tātou te tamau ainga, o na ngalo I le ia te tātou, nisi tangata. Po nai o tātou ainga I Samoa, nai o tātou mātua I Samoa, nai o tātou ainga I nei, nai o tātou friends, uso tuangane whanau o wo mai masani. Ia mawhaiona tātou share tu I se mea. Pe a whai tātou te maua le manuia, mai le atua. O le talala le poto Solomona. Le tangata pai e, wa ai le loi. Ai sea, ina ia wha poto ai tātou, I lananga I o inga lai whai. I lona nau, ina ia mawalana mea ai, I le taimi vevela. So te lo le taimi nei o le taimi o le sama. I o taimina e o e tangata le beach, o e tangata ta e ele, o e tangata e
e asi o lato a inga. Taime o Kirisimasi, taime o sama, o e tangata, e holiday. O e whaalu le tupe, ta whawhao ai. A lenga lue ile loi, e whaaputu ana mea ai le taimi po ole tau sanga vevela. A o mai lola le malulu, po le taimi e sele ele saito. Oi la wai ai, i le fale saito o loi, le tamau a inga male mea ai, e whawhanga ile a inga o loi, amen. O se manu pito sili na i titi. Ai matua ata mai, manga lue malosi. Children, when you go and observe an ant and its movement, you will see how smart that ant is to go and get their food. They grow really fast so that no one touches them and kill them. Talo whainai loi. Amen. Whai mai le manatu e lua. Manatu e lua, a wa tato pa ye, ma tato le to anga ngalulue, ma tato le whaamalosi ngalulue, tato te le tangolima. Le whai mai ele whai upu lea. Ma lo le tangolima e peo le tangata ua sa unila na au penga. You know la waenga ye tau. Ai tau unila upenga e tango atua le lava. Wale lava resources, wale lava upenga e tau ele taua. Fa pena tanga ta foile le pe ole tala mau I e tai fo o ma fa le la unga last week ina wa usa I la unga. Pe o tanga tau po va le a fo ngai. Wo o me tai mi ole fato a faiava. E ka mo e solo e su ngi swa u talo fai. You know, I put myself in there and I was thinking, oh my God. You know, I come to church every day, I worship God, and I'm blessed with the worship, and I'm blessed with the word, and I love the Lord. But this one thing that I will be careless for is missing the oil of the Holy Spirit in my life. Amen? If we don't have the power of the Holy Spirit in our life, pe ale ai se sua u e fa tumo e tatou le aso ma le aso e o mai fainga tā. O mai whaasosonga le fili. O mai toftofonga le olanga. O na tatou vai ai lea. Ma tatou pa ua tu ai. I le loto le lalolangi ma ona tu ina nau. Amen? We must love the Lord with all our hearts, all our minds, and all our souls. Ai o mai le taimi. Tatou te le tangoli mai. Pe o tangata ie. Tau mawhai ala tau au penga e tau ele taua. Pea o mai le taua, au le lava mea e whai ele taua. Lona winga e sau ale tangata tau, la e malosi, la I iaia na ana mea tau, malolosi, whana lota ita o tamaliua ina, o na wale lava ta au penga. So ole mana onga mo tātou, ina ia tātou wha malolosi, Whaamalolosi o whainga luenga. Whaamalolosi e whailenga luenga le atua to anga. Awa e te manatu vai I louto anga. Awa e te manatu mama I louto anga. Because ese me taui e tātou e le atua. Ese taui e le atua le tangata to anga I le fonta talo. To anga mai e pese. To anga I le lotu. To anga e vivi I le atua. So anga e tapua I le atua. So anga e whai mea le kalesia. So anga e ngalulue e ala usu. Po le alo tale la vā le wo ono sfululua o tausanga. Po le alo tale la vā I whea. Ai oma natu natu. I le tele o mea te tau natu tongi. I te tonu nei atunu e se whainga tā. Ieta te usua. Awa ata te langona ina foi ata vili te whanau ia la te loa te le o mai moi. Te langona wa se sela ta mela wa whai. But you know, we always pray to God. E whamangalo mai tātou. Because some mornings wa tātou whiala mai wa vai fo le tino. Wa le tutu salma losi o tātou nei mai taimi. Wa whasau solo na mātutua.
Pa e o mai le taimi, tātou te le tango limai, i se mea ai, i se mea e whaatau, i se mea e whaatau nu, o se isi mea. Ona wa tātou le maua le mea lea o le tupe, pe o nei atu nu o le tupe lava. E o tonu e ka le sia, wa le lava tupe whaatau nu, o e nisi fofuanga tonu e ka le sia, e o le ka le sia o ao, wa le lava tupe whaatino ai mea. Ona wa vai le talar se leni, mai tu tonu e ka le sia, e whaatupu e le whanda le matanga luenga. But, ia tātou whaamalolosi, tātou toa anga ngā lulue. Awane i tātou musua, because e le whai a fua tātou ngā luenga, alo tātou ngā lulue ai, mō le atua. Lau sau ia o ngā pese, lau sau i tā i le seki inga o le nei fale, ta pena ina o nei fale, so se mea tātou te ngā lulue ai, e taha ua i luma o le atua. E taha ua mea uma tātou te whaia, i luma o le atua. You know, tangata fo inga e paie, lazy people, they are very comfort with what they are at. So they don't want to move forward or move backwards or move sideways. But they just sleep. I'd say, lole, taimile tātou te whioti ai. E tātou te pi ilima whapea. Lono winga wheo mana o tangata e moe pi ilima pea. Runga le oti ala me tauna o iai. Wa tātou whioti. E pi ilima whapea o tātou lima tonu pusa oti. Ale fa mela fionga le atua. Se ito i titi sina moe. Se ito i titi sina pi ilima. Tangata foile le ngal pi ilima ma kilo. Ma aile a fole sila to anga ya lwe whainga luenga ma mai e tau si e tātou. Aile e sana nga luenga le le e whaia. E avatu e sef sosoani le board. Va sosoani atu vatu mea le sosoani tātou power nei vai aso. Sosoani tātou ile tātou vai. Sosoani tātou mea ai nei vai aso. Ia ele se me ma whainga whai pēa whainga le moea ma pi ilima. You know, it really touched my heart. Ile fe au lea. So fa fetai lea tua ono lana upu. Ole, tangata pa yeles ta ual mātai o lusu lima whai upe lusu whai o tous fulu. Le tangata fo ile le na avatu ta le ni e tasi. Ai alu na. Ai tasi ta le ni le na avatu ia ele tangata pule, pol matai. Ai alu fai, iei lana whaafia poto. Na alu na nale le tāleni. Ai sau fai le matai, fai mai. Wa owi loa o eo sangata whainga tā. Wa e sele le mea tele iluluina. Le tele iluluina i saito. Wa e wha poto fo i le mea e te le i whaata ape ina i mea. Ona o fefe ai lea. O waluma o nā lau tā leni ile. Whaauta o lau mea lea. Tā li mai loalona ali i whai mai. Le au na lea ngai. Ma le pai e. Wa ei loa o te sele i mea o tele ilulu ina i saito. O te wha poto fo i le mea na o le whaata pepe ina i mea. Sata tau la pe ana etu ina atu lau a rio i se singa ke mawhaia. Ona whaia le ngā luenga i le tāleni le tasi. But yet, you went and hid the gift. Whaia i manatu. O le tele o tātou vai te mine. But ye, whai manatu. Awere tāleni na nā. E le fi manga o e whai se meinga ia mau e se si pōngesi. Mau e se si prophet. E na nā le tāleni. Ai whai e ona manatu si ona matai lai whai atu. E alue na e whai mei singa koe whai wha tupu mei sisi mea fōu. You know, ole au onga lava ole a mea. Ia tātou to a anga. Aua tātou te pai e. O se au onga fo i moa au. Awane i o pai e. Awane i o pai e wa ailo a inga. So te lola o whanau. Whapea fo i le whaalongo mai fo i o nises. Mala o whanau, masi o tua ngane lai alala mai lalo. Ai ati, ngāta linga ia, o ia so uma. Whai atu le atala.
whai atu le atala. O te saulunga la wala, alu le text, le la tale iwa, o te li whaaya o tau le ame o tau le mai lotu. Ia, ote. O lo o naunau ta inga. A walu fwoi whalo lau whana, wa latu le mesi rai ei. La sila fia ta maa le ainga. Ma te o ta pena. O isi taimi wa ule fia ta pena ina, a walu si ta maa ta pena. O te le mana o te whaai, o mai tau friends, tau whale, e loa tina mataala, e loa tina tō anga, e le pai e, te au mai a le ma maa whale no fwai. Because once e ulu mai tangata le whale, a le papala, mesi, you know, ele se tato pisinisi whale o ainga. Le se tato pisinisi wata te le loa lai, pe lai mai sinati nā pea. But we must, awange ka kopai e a oa o pea tato whanau. Fato a uma tato ngā luenga pea tato whioti. Amen? Amen? Fato a uma tato ngā luenga pea tato whioti. O lea oa o pea, wha manatu pea lato. Matau tala pea lato. Ina ia a vela tō ni tinama ni tamale lei. E ta ina o lato ainga. Ma o a lato whanau. Ina ia matatau i le atua. It's really important because nowadays, what I see nowadays, talo whae ya Yesu. O lau whautuanga fo i le li whanau la iti. Do you know, tu lona malu le atua. Wa uwa ai le whale mai i te neiti la iti. E ma mai i mai tanga le ni tama. O atu ti ai o pe whanau pepe ti ai o aleta te fia whai tamai titi. Ai le mwhailanga mai a te au langa le tu siala o ngoi lalo. E o lai wa i tanga tala e tu siala to ngoi lalo i adoptions. Ai wa wa ai e o mata. I nei te neiti o atu. La wa tu ese ina ma leo loa tawa le atua. Ai so sola ese malwhale mai. Ai ti ai o ta maiti. My advice for you young ladies, young girls, do something good with your life. Go to school and work hard. Don't be lazy to study. Study hard because that piece of paper is your key to your blessings. Amen? O le kile na o manuia, te ai o manuia wa onga. Te ele pa ye te usu e alu la onga. E te fia nofo fale matamata TV, ma meet our friends. No, it is not a game. It is not a game. Having a baby is not a game. Having a good life with Jesus, having a good relationship with Jesus is so much a blessing for our lives. Whataia te o tō tina matama, si o tato a inga, tō a anga, i o mai tato te tapua i whatasi le atua, tō a anga i o mai, whai meo ngā luenga le atua, leo ia i maa ua se manuia, au manuia mai le atua. Amen? God has the blessings and don't ever doubt God. Awane i tato doubtinga le atua, i manuia o le atua. So anga, whamalosi alu la onga, whamalosi, be loyal to your parents. Be loyal to your parents. E sita malenga lei orphan mai cancer. O lana whana wen no fo umai Australia. Ai no fo nei lunga li. Saula siona finem siona tali. Eva aile to de tamalo wa cancer. Tele fo isi mai le mawai. Ai patoa o mata o tonga latina. O te matua ai lima tau sanga lunga li. Ta o malana lanta o tonga le fatu. La lai tau etu tua siti nai o eva ailon to o lua. Awa umala wa lao o taime discharge o walu lo to eva ai tamalo. O walu e fe mai ale anga ya. O te sala no lo na fine. Pepe tupulanga le yesa. O failo ye
You're so blessed. E le loa tene fa Samoa. And the whanau I nei New Zealand o I Australia lights. You are so blessed to have your parents. Have you ever thought of coming back to look after your parents? Mai e to a whala na whanau mara sion to olua le wha mai o. O sion to angane le la nofo e wa ai sion tamai nei le la lue kera. O whatulua amu ia o le ola le soifua mai lo tama ma lo tina. You know, this is the best job ever. This is the best job ever. E le tau ia sangata. E mai fo le keranga, e le lafa le tutongi o le kera e tau siei oe. Ma e wha tua i le atua. Ma e wha moe le atua. Ma e wha maoni e tau sina i o mātua. E wha manuia le atua i ate oe. Iongo whaftai me lai us teine. Ia masion ta maa. O le Friday le o walu loa. O walu o fia langa o ke whewhi songa whangitala fo ie ke wa pa lo la vea unga lo. But o la o fautuanga na, if I have the time, if I get the time to give advice ma o sosoani se tangata, po whea lava meo te aluai. O i sai me wha me lau whanau, Mom, o e te whaia fua you know, ke wa jump o es Vaku ele ai ase si whaia fua o le si whaafonga mai lea tua, le sila mai lea tua. O lau te fia whautua I tangata. O lau te fia tautala iai, I le whaola tanga Yesu, ma le manuia mai lea tua. Pe a whai, e o ese mai mea la e whai. A e whai whina ngalo lea tua, amen. O le manatu e tolu. Ai se a te tau, ai una tatou to a anga, ngā lulue malosi, au al paie. Wai mau en manuia, tatou te manuia ai. You know, Jesus, when he came to the world, ele I whaavai Yesu, you know, le tae ao po, ele moe, whamai, ele tu le moe lava Yesu. Ai, matahala Yesu, ma whaia na o onga, halu tua pa Yerusalema, tatalo a Yesu. Why? Because o le mission lenga sawa Yesu, ina ia ta'u atu le lalolangi, le ngalu, le whaola tanga ma le tala le lei, a Yesu ke riso, I le lalolangi. O tangata fo isa whaalongolongo ia Yesu, sa mix tangata. O tangata na o mai fia ai, o tangata na o mai fia maua se mapusanga o le tino, le anganga ma le mawhauwhau. O tangata fo ina o mai, e tofo ia Yesu, ma wa aise mea lato te whaamasino ai, ma tuua ina Yesu, ina ia lato maua se mea, e le angai o ia. A ele I whaavai Yesu, ele I pai ye, o le whaata eta inga lava lea o leo langa tō anga, o Yesu ke risolo tatou ali I whaola. Ele I whaapea na whaavai Yesu. O loi, pe on tatou whaavai ai le nei tae ao. Manuia loi, ia lato mea ai le aso ma le aso. O no lo lato to a anga I ngā lulue. To a anga e whaaputu saito, whaaputu mea ai. Mo le taimi o le selenga. Ai atato, pe a o mai le selenga. You know, le whapela a teleni a tatou tupe. I o tatou whale tupe, o taimi fo nei. Tatou te atu tatou tupe whale tupe. O whamei wale se mea. Wale lopo whiwa ave iai. Wa ese fo whainga o whale tupe nei vai taimi. Ai o le tamau a inga whale a nganga. Le fina ngalo ai le atua. Ina ia teu I o tatou loto lana upu. Ma tatou to a angai e whai alo na fina ngalo. Awa tatou te whaavai le whilinga. Ia maalosi o tatou loto. Tatou te au nei le atua. Ma le matau ia te ia. Ma le alofa ia te ia. Amen. Te te nome nai luful valu whai upu mua o le sulmalwha. Lai tau mai ele manuia o le tangata e matau ma ana I poloa inga le atua. Amen.
o upu a le atua i lana au nau Mose. Ta watu i le whanaunga Israelu o le nuu o le atua. O le nuu e alofa i le atua. Na tu ina atu e Mose lana au na ilona nuu. Awa fo ina fina ngalo le atua ina ia manuia lo na nuu o Israel. Oka e ni wha manuianga le atua. Whai mai awhai fo ia te matua wha alongo si ufonga Iova le atua. Ma e ana e whai ana polo inga umalawa. O te whai atu ia te oe le aso nei. O na wha silisili ina leo oe Iova lo atua. Inu umalawa o le lalolangi. E maua fo i oe o nei mea uma. E manu i ai, e o lava ia ia te oe, pe a whai e te whaalongo i le si ufofonga o Iova lo watua. E manuia lo le whanu, e manuia oe i lau whanau, ma le fua o lo lau ele, ma whanau au manu vai wha, o tama au povi ma o la fumamoe. E manuia lau ato, a toa ma lau mea e palu ai whalaua. E manuia oe pe a e sau, e manuia foi oe pe a e alu. E tuina mai e Iova, i e ita ia te oe, o e langa mai ia te oe. O e langa mai ia te oe, ia whasia i au luma. O le ala e tasi e oma ia i la tau ia te oe. A o ala e fitu e so sola tua i la tau i au luma. E pule Iova, ia manuia oe yo fale saito, ma mea umalawa. E tango ia yo lima. Na te whamanuia fo ia te oe i le nuu, ua fo ina mai e Iova lo watua ia te oe. E whai fo i oe Iova ma nuu pa ia mo ia. E peo na tau tō mai o ia te oe. Pe a whai e te tau siusi i ana poloa inga. O nei loa i lea nu umalalangi. Wa whaingo ina oe i le suwafa o Iova. O na matatau ai leo i lātou ia te oe. E whaatele ina Iova o mea lele ia te oe. O lau whanau, pa whanau au manu vai wha. Ma le fua o lau ele. I le lau ele na tau tō ai Iova i outa maa. Na te fua ina mai ia te oe. E tatala mai e Iova lana tuunga o loa lelei maa oe. O le langi lea, e fua ina mai ai o le ua, i lou nuu i ona poe te tau ai. A whamanu ia fo i mea uma e te whaia i au lima, e te avatu mea i nu e tele, ai e tele no atu. E whai fo i oe Iova maulu, ai le whai maiu. E te au pitoa lunga lava, ai e te le lau lalo. Pe a whai e te whaalongo i poloa inga Iova lo atua, o te whai atu ai a te oe. I le aso nei, e tausi iai, ma e whaia. Au a foi e te alu ese i upu uma o te whaia tuai a te oe, i le aso nei, i le tūtau matau, po le tūtau ngavale. E muli atu rai, au a foi e te alu ese, i le tūtau matau, po le tūtau ngavale, e muli atu ai atua ese, ma au na iai. Amen. Praise the Lord. O le fina ngalo leo le atua. Ngo tātou le nei tae au oka ni manuia. O lo sauni mai le atua e wha manuia tātou. Pe a whai tātou te ana. Pe a whai tātou te ngā lulue malosi. Pe a whai tātou te tō aanga. E whai le fina ngalo le atua. Amen. Amen. Praise the Lord. E alofa le atua ia te oe, e alofa le atua ia te au, e alofa le atua tato ainga. Iaso umalawa, e le fatua i mai le atua, i le mea ua fola ina mai. Peita i ane, watuai mai o ina ia tato salamo, ma whaia le fina ngalo o le atua, amen? Praise the Lord. Awa tato te whaavaivai, awa tato te Paie, whai a tatou whanau, tausi lelei a tatou whanau, a o lelei a tatou whanau, ina ia latou i loa le fina ngalo le atua, tusa pe le whalongo, tusa pe le ustai, a o pea, whai pe tatou tiute, a iei le aso ma le taimi o le atua, na te whai loa ia te tatou, ma a tatou whanau,
ona manuia, te a whai la tau te salamoa maliriu mai, ma whai lona fina ngalo. E manuia oe lau ato, e manuia oe lau ulufale, manuia oe lau ulufafo, e manuia oe lau whanua, manuia oe lau me umma e te alu iai, pe a whai e te whaa malosi, ma whaia le fina ngalo o le atua, o le upu lea mo i tātou le nei tae au, ia wha manuia te le mai le atua mo i tātou, o no le suafa Iesu, amene. Tama whaaftai tele lo whaatasi mai le nei tae au, whaaftai tele lo wa o mai, whaaftai tele lo wa o ai mai a te mātou, whaaftai tele le atua i lo manatu mai, e ala i lau upu, e ala i aua fionga, e ala i lau fio mai o lo wanganga pa ia, ia i mātou i tutonu o le mātou a inga nei. Whaaftai le atua wa e whaamangalo i mātou, e ala i le toto Iesu Keriso. Whaamangalo i a te aolo wa fine, i se upu o se seo na tu ina atu i lau whanau le nei tae au. Whamanuia si o mātou tai per ta mao le fale, lau au auna le atua, lo a vea mau mātou leo māmoe, whamanuia ia te ia, le ina si o mātou a inga e mai te fo i o mātou, o le mātou a inga nei, fo i atu le vi inga ia te o e tama. We declare your mighty, mighty blessings, Father God. We give you all the glory. Amen and amen. Tuina atu le tamao ngā luenga whaftai lava. Hallelujah, hallelujah. Ia le tua le mela via sau panti le tua nei tae au. O e whaafonga o e whaalongolongo i le upua le tua. Whaataoto pe ona tusia e Solomona. Solomona tasi al mea ngau le e Solomona i na iau mai poto. A o mea uma whamailea tua ia Solomon. O mea uma e kele i kau a mai, kele i ole mai e, ole au fua i atu. O e whaafonga fo i ni tae au. Me ka upulea e se uma vaenga o loo whaawasenga ai ma pupo i mai ai le whaata oto mo i tātou le ne aso. Ma lewa i tau o le tausanga o tātou iai. Ao alu le launga le whai launga. E lua whai uponga o akamata mo utilo tilo iai. O le whai upo e ono, ma le whai upo e fitu. Whamai le whai upo e ono, le pai e, ina e aluia i le loi. Ina wawa ai lana a mio. Ina ia poto ai oe. O kangora ia ku ia ia. I put myself in angai le ngaka i Samoa o konfonea tunu mako farfanga lueng. E kele ia ia le container le suka, container le kofe, container le lauki. E awatu la loi. E vai e lua kwa alu o mele le suka wa manga ia sua malie. Ele oanga i le mele ia isi mea ia. Ai oanga i o le suka. Awa tula le au whenga luenga. Ia oa whekai mai whekai ia makango. Asu a kua meiso sa ai kongwhanga le ki le paipanga ia melt whakatis. Ia le suka. Ia mangai lui. Awe o le melenga o maua i le kala le tala lea. Fas whaitau lea. Ai va ai ngai o inga aleloi. O kangola iwa pea. Work together. Peong wha matala whai launga i esinga mea whanga somari. Ai va ai e luaku le ngā loi sau. Luaku sau. E luaku sau. Songi lesi, songi lesi. Ai ila se mea ke le whanga leo le mawhaire ko kas. Ngai va ila ia pe koa. Wha lima ongo fitu loi la koso mai. Le kaum whai e koso mai.
O le kau mawhai e ave le mea le pe ngawhai mai. Ngā lulua le keimi o lai mawhangawhanga. A wā a ho mai kau malulu. O le mawhai o ngā e halu e fsua se. A lai ei mea pe o le mea le masanginga o whaia. Le pe o le mea le masanginga ngā whaia le kalesia le mamonga. E wha putu e la tau mea a wā aso. Aso leanga. A wā aso i le kaunga le muai. Lea lai wha tus whai mai. Ave iei tātou i ngā. Ku iei tātou ina ia tātou i loa. Ma tātou mauti noa. E le saunga, e le file mu pea sa uma. Iei kaimi e wha le tonu ai. Ai whai mai le tala. Kātou wō tātou te vāwa ai. O le si mea ke mō le whai upo e walu. A ngā lulua mea ia. Whai mai e le eiso lātou tai. E le eiso lākou pule. Ai ngā lulua e a lātou ia male fia. Ngā lulua e a lātou ia male oli. Lākou keiloa. O mea uma ia lākou ke ngā lulua e ai. O mea ia e whaamanguia, o whaamanguianga na ale atua e tuuina mai moi tātou. Papenga uma le karia i opu ngā whaila, le sianga uonga ingo e sua whai a sofara. Ai whai kautu se i opu. Ai a mai e ngā le talia i opu. Kei minga o mai e ianga uoma koe whai anga ia. Ai songa ku maua ngā whaatutua, ai le whai e leo tu. Ai whai mai le kalia i opu ngā whai a sofara. Langa uo wha pele. Langa uo e a lofa e. Mai alunga e fesili mangu vai wha. Alunga e fesili mangu fele lei. Po le a le lato ngā luenga lai whai. Po ai whea e maua mai ai mea ia lato te ai. Po whea mea au mai ai mea ia lato te e fo e wheingu ai le aso ma le aso. Ma le ola lea lato te maua. O mea ngā lato whaatupuina e le atua. O mea ngā fo ai mai e le atua. O whaamanu ianga le atua. Leo mawhai o na tātou maua. Pea a vea oe, e le whapeo, kaukala meo kako pa ie, le ai, kako uma kaka, fia ngā lue. Ale upu whaamalosi, ale poto Solomon, aua nge a vea i tātou, matangata pa ie i luma o le whina ngalo le atu. Le tātou tūla i whatasi. A whai o Ieiso mana onga i le tua ni nei tai au. E se mea ke mga o i ki ta talo ai. Kato i loa le tua o ia o le tali o mea umi. Mea uma tātou te tuu i a te. E le ai se mea e whaingatā i le tua. Pese mai tātou wha il wha mole. A whai Ieiso mana onga. Tātou wō i le tua. Ma whai e sau fwoi ma se mai i le nei tai au. A tai i le tua lau e sau e mori atu lo ngase i le tua. A manu ia le tua i atu o e nei tai au. Yeah.
inga malwhana o le tua ni tai. Tātou te mana o mea malanga a whamalosi mai o le tua. Tātou te tū fōi. Oia o le tua e lofa, oia o le tua whamao, oia o le tua tani. Te aia, hallelujah. Upua le atua ia o le upo e whaamalos. Toi whangu ia te oe mau le ne yasu. Ngai ei teimi tātou te whaavaivai ai o tātou lawala ngona whale tangata. Ai ua au mai e le tua lona whinangaro. Whae loa mai ia te tātou. Le ala tātou te manu iai. Le ala e au na tātou savalia. Le au e ala na tātou whamalosi ai. I le atua ma lona whinanga. Le atua lo mātou ta mā. Mo le awa noa sa e tu ina mai i a te mātou le nei tai au. Mātou whalongolongo i lau upu lau wa fionga. Tu sa o mai ia te mātou. Ia vea i mātou ni tangata whamalolos. Ia vea i mātou ni tangata tū mau, nau, sa ili pea. O ani mea ua mātou maua le tu awangi ngata inga. Ai mātou vava ai, mātou sava vali pea. Pe io upo laua fionga le whamalosi le apostolo Paulo i tono le kālesia o te tamo e pea, o te whaangalo i mea ua tuanai. Ai o te mo e puno wai, i mea o lumana. Awau mātou te tali tonu le tua, mātou te i loa ni nei vai tau o le tau sanga o lo mātou ia. Apa ye mātou, le manuia o mātou ai. Ai a mātou whaamalu losi. Whai tau lau upu so e lau wawhiong. Whanga o mātou loto i lau wawhionga leto. O mātou wanganga i na ia tupu pea. Ma ia whaamalo sia pea. I lou whinangalo. Whamanuia i lau e kālesia. Lou a inga i ta māma tina mātutua. Tāmama tina whanawiti le lumanai o le ngā luenga le tu. Talo matu ina tu pea mea malava i ato ai. Ai lau fionga tu i pea e a te i mato. Ia ola i mato ni tangata au auna ma le whamau. Ngā lulua ma le fia. Whaia lou whinangalo e peo ne e vala au ina ai mato. Tai au whamunianga lina wan mai e lou whinangalo. E na te tai fo i tau ninga ni nei tai au. Ono o Yesu. Amene,
Maamine tātou alala mai lalo, whaafitai lava, tātou mai tātou whamantunga nei tai au. Lo e ai le tu tau lo nga lue pe au na tu. Ai na e feta lai so se taini so se asu ma tu te ai ma finu. Ia ma tu ma na tua pe le tau langa i tasi ai. Na e sa unia mo i ma tu lo ma tu. Whamanuia Mātou na lava o le atango iai, pai iai le nei tai au, a ai mawhinu iai le nei asu. Ia fo ia te oe lo i. Maua le mātou ma losi whale. Maua le ola fau mai atu. Tu maulau wha malo longa ia te mātou. Ia vi ia oe whawawa. Ono o Yesu. Tātou iai nei tai au. Tā pena ina o tātou loto, tātou ngā. Tātou te ai mawhinu, le a reto, ai maise fo'i le waina le nei tai au. Wha mai Yesu, o le a reto o le ola, na pa'u, mi fo mai le langi. O se ai mai e le oti o i e o i le whawa. O le ipo le whenga fo, o le toto lea, whaamalingi ina i lungo le satau. Tawhe mai, me ua uma ua saulewa. Ai e tātou wheinu ia. O le whenga fo, e o sia pēa yaso uma. Yaso uma tātou te ai ma wheinu ia. Peona iai le nei tai au. Tēnā atu tamai alua manu. Lo manu vai wha mole na te saunia se talo mole areto. Tēnā atu lei le tinaia. I wha mole talo le whapa ia le wai. Ona tuwhai nā atu ai le nei tai au. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Whamai o le aretu. Mai e sui nana sau o le aretu na pa o mai lea. O le aretu le o. Fa su stasi ai mai se fu i toto e ini. Whamai e le tu loti lava ia whapa. O loo tau tala po loo. Sau noa whale ngana tātou li whapa. O e mau le ua whaole. Te li Jesu e whai maa li ma whapa. O loo maia nei sau ninga whapitu. Whamaro sia ai tātou. Tuma wina I pēr o tātou wola whātou tua mai tātou. Tātou te maua le ola e whāna. Ua umana tāpina ina ia o mai tātou. Wawa ia whaamangalo ina o tātou wangsa. Wa ia whaamamāfo I tātou. Wa ia saunia fo. Le nofo anga mo I tātou. Wa mai ua ono le tino le tātou le whau. O le a tātou ai ma whinu iai. A umana tātou ai ma whinu iai. Ona e talo lea matu I nātu loma na onga I a teia. Mea uma lo tonu o tātou no. Tātou tuu I le tua waulo o manatu mai le. Tātou sauni e talia ma le fiafia. Talia ma le ori ori. Le maliolo tātou li I lo tātou wha. Talia ono Jesu. Talia. Le tōna mātou ta mahare nei taia. O mātou a ai ma whinu. I le whatusa. O le areto ma le waina nei taia. Whaaftai wa e whaamama wa e whaamangalo. Whaaftai wa e whaasao loto o mātou tangata. Tai le ora fōu ma le malosi fōu. Whaaftai lo wanga le lei, tai lo whamau. O loa lofa tu noa, fōai mai a te mātou le aso ma le aso. Mātou te whafo I le vi inga ma le whamanu. Wai le whaingo whine ni sauni. Sa e tāpena ina le whaolatanga mo I mātou. Pio na whetala iai, a wawa whapea lava o nā lofa mai le tua le lalula. O ia o mai ai lo nā lo pele tutas. Ina ia le whano se tasio I mātou. O e o whātua tua I atu. Maua le ola e whawawau lo mātou. Tālone nei tai au. Mātou te si e tuai, tonu o lau ngā luenga. Lau e kale sia. Mai lava o e mātutua se o lava se au pitu titi. Māma tina. Tāma matene lau tala vau le tua e meise whana witi. Tua asina sina le tua te talo matu ina atu I ate oe. Lau wha malo longa. Stasio mai le tua. Tonu whana mai. Tonu o ainga. Mana tua I lātou umalau. Pa ia toi whangu. Toi whamalosi a te I lātou. O lata lo whio mai le tua. Nia au ona pe tula I tau tuina nei whangu. I lātou sa tāpena ina lo mātou tua. Ai meisi le sauni o nei tai hao. Ka pena ina ne whale no mātou tu ma vi ia oa.
le team le tua le te tata le pai. Ai mai se na tu uma. Ta ino vi inga ma pese le tu. Malu ena fai tono lo pai. Aftai o whamanu ia. Ka lotu tele ina pēr le ora au au. Nau lau fio le tu. Manu ia haini ia. I tai au e mātou sau i fo. Auna mātou sifua i ma mātou tau rango le loto. Tālo le tu e wha maina mo lau whi au ma lau mā. Mea uma mātou te whai. Ia whanamo lango mea uma i o mā. Soani o mātou tau. E manu i haile mātou sau. Fori atu e o i ingo. O Yesu. Amen. Amen. Tātou lana mai lau. Tai. Ia whaaloano e netua o mai tātou tapuai. Ifo maia loa se o whapale ina oe I la uvi I ngā Holo mamalu paia Ia whaanene ina Angelu mahau o le langi Angelu mahau o le langi Ke rupi maserafi Manu matai tasi Ia whaalo I le tua O mai tato tapuai Olo male Manongi whaile a ma taulanga